Yar age onora Yurop, Amerikar modde duñrot doktor modde onorattú bana accíl de honnúa báccuwa. Tuáñrare fura duniyar NGO ókkole, ofis ókkole, duniyar dhoóñr dhoóñr lidar ókkole izzot goijjé de, boibálla dhákot zaga dite kiyólla? Cúdu Ruáingar nomainda hísabe foóñiccé de tolla. Lekin tuáñra Ruáingar nomainda hísabe foóñsanor baade Ruáingar namor uore tuáñra gold medal to loiyó, lekin Ruáingar hañsé honó faida no foóñse. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 28 tarík Novembor 2022. Ónorare Ruáingar kissú kimoti thaimottí ónorallai bicí zoruri hodún cis ziyán koume zane ya kissúye nozane héndilla hodún cis fúniyum, fúnaibálla bóliyore aziya eggúa dase gorba ainní fóñti kissú hotábattára ónora fúniba en hoiyóre. Tóile cis yíanottí aññí foóila cúrot añár sáñti, añár fóñti zibá asé, íbaré hoiyúm de ónor nam geram, óne hon farar, óne koumor kédmot ki goró, e cis yíanor ekkíni gorí buzó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah, Allar cúkur baade aññí dase Nur Fattiri Killa báiyor cúkuriya gorí, ziyánor zoriya añáre koumor muúntu ekkán hotá pec goríbolla ainné. Te añár nam óilde Dil Muhammod Háji Didu Miya Longdungi. Aññí Ruáinga zubanor ham gorí. Dusra, ónorar ziyán ekkán aziyar, fúno, fúinno ya no fúno, héçe bútotti kessú zodi ónor sual táile pec goró, ze foijjonto fari, koum foijjonto foóñsaibálla incáallah toiyar. Ó, macállah, koumottú bicí ekkán tamanna asé de ki, zibá kolma lehá foicá Arkan hókumote estemal goittó, añárar ehóno zati koumor boutar mazé koume mane de héndilla uggúa jinis muúntu pec aiccé. Ibá hon andazor mazé aiccé de, ibá keéngorí ainné de, ibá añárar document ki, e jiniscán aññí ónottú malumat sair. Allaye rahámot gorók, ónor ze sual, sual yíanor mazé aññí zani de héddur pec goríyum, zeddúr foijjonto hoói fari eriya. Añárar umóror bar kúle hotá iín. Ziín hotá ehón hoiyúm, iín óilde sualor mazé ziín, iín añárar umóror bar kúle. Tóile bicí kessú de asé, aziya fúinni de, zainní de héçe bútore. Foóila cúrur mazé Ruáinga koume guñça zattiye uggúa fucá loiyóre duñre. Ibá añárar fucá en hoó. Fucá ibá aiccé hontí, ainné hone, yían ibá sef hone goijjé, yían hon manúiccúaye de asé goijjé de cis yían añára hoói fari né, yían no fari. Bicí zone, bicí zoilla hoiyé de héndilla táibo, bicí uggúa mozbuti manúic, añárallai, guñça koumollai, bicí mehénnot goijjé de uggúa héndilla manúic, Allaye rahámot gorók. Añárar bútotti giyói, mogor añárallai bicí ham gorí giyé, tóile ham iínor kimot añára yá hoói faridde, guñça zati thíyaye, guñça zati thíyaye, híbar meérbanir tole, híbaye ziyán goijjé, híanor zodi añára foijjonto, añára zodi híbar meérbani yíanoré zodi kiccú foóñsaito sai, foóñsaibállai, Allaré hoón sára rasta no táibo. Héndilla. Bal, añárattú Ruáinga koume foicá ibá aiccé hontí, ibá faiyé hoçé, añára ehón kiyé bouthar de duñrir, ar kiyé átolló duñrir, kiyé kitab sábai duñrir, yíanor uore kiccú zane de hítara, endilla no, endilla, endilla no, endilla, zane fán gorí gorí ore hotá ókkol hoóit fare, kitab sára. Zane fán gorí gorí, antas gorí gorí kiccú hotá ókkol hoóit fare. Honó kitabor dase, honó manúiccúaye hotó conot mazé kitab íba leikké dé, híyan keéngorí éçe óiye, fucá yían éçe bútor giyé dé yíanor, fucá yíanor ficóttu nam garam har asé dé, Ei cisín hunikiye no zane. Mor andaz mozin hom maincé zane. Aijja añára zeddúr foijjonto hoi fari, Briticor ziyán ekkán bicí dhoóñr boro library, héçe Rohingya koumor foicá iín de asé, safe asé, korib háñttan foicá. Ar uggúa lemfó hoóde zano no hoó zani, kiyé zanileyó kiyé no zane. Héeñtte gas tel diyóre, gozzong diyóre salaitó. Uggúa goñçi endilla dóro na korib 12 wan óite 15 wan foijjonto saman. Rohingya koume ehón añára dece anor kolma ibá e decor, añára híbar girós, añára de asé musolman hísabe, añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis, Kuran, nobi, de asé sahaba ókkol, zedún asé beggúnore añára mani de étalla añára inor girós en hoiyóre tíai faittí, añárattú ekkán esbator zorurot de yían, yían óilde foicá yían. Tóile foicá yían zomaiyé de manúic íba óilde zibá niki Jafor Habib sáb, Allaye rahámot gorók, bekkúne dua goró íballa, híbar mehénnotolla. Zibá Jafor Habib sáb enkor, íbar bicí mehénnot. Íbar bicí mehénnot, bol hon íbattú foicá accíl de héndilla no. Íbar fiçottí aró kiccú ham goróinna manúic accíl. Íbaye hami inóre zará íbar fiçottí foicá horí loiyóre sáñt dito, tóile híbaye sáñt híinore zaya no goittó. Mani sáñt híinore de asé golti zagar mazé koumolla rakíto de bolke, nize nahái, basaiyóre, nize estemal nogorí nizor zagat basaiyóre koumolla rakíto de. Zibá Jafor Habib sáb en hoór, tóile foicá inor fiçottí Bortaniyar laibrarir mazé asé de dokument ibá óilde Jafor Habib sáb. Añár bocottí baró baár kule bout maincé bicí thanasula goríbo de héndilla táibo, mogor hákikotor sáñte no. Añáttu aziya kitab asé. Hotó conor mazé kitab yían lekkíl de hoódde óile, cis yíanore añí hissá, hissá, hissá gorí gorí onora foijjonto foóñsaiyum. Kitab íbar bol tura tura añí haçi haçi gorí yó añí nokcot mazé onora foijjonto foóñsaiyum. Zibá Jafor Habib sáb hoódde, Allaye rahámot gorók, híbar kurbanir zoriya, híbar mehénnotor zoriya, híbaye añárálla ziyán ham goijjé, ehónor dóilla daká ówa no, añára etodin baade hoói faridde. Etodin baade hoói faridde, cis yían hone goijjé de yían. Háilla foóru aiyóre, yían hone goijjé de yían, intan loi bóle bec manúic ailé yó, bol sual goróinna ailé yó, yían te añárar endilat asé, ondilat asé, endilat asé hoilé yó, mogor añáttu kitab asé de hísabor uore, añí dhañthiyóre hoói fariyum de, cis ziyán goijjé de híbar, híbaye, íbar de asé ki, foicá yíanor fol fafan, girós no fan. Endilla cis bicí uiththé. Doktor Zakir Naik sábe hoódde, duniyair mazé foila cúrut duniya gulgulla de yían musolmane leikké de. Fore zaiyóre kafer ókkole loi giyói, hone leikké de, hone hoiyé de yían. Ab duniyair mazé héndilla aró hoókkán cis. Aró hoókkán cis, duniyair mep wagaira wagaira ziín goijjé, duniyai lamba baiththá gulgulla zeto dóilla goijjé, iín musolman ókkolor ham. Iín kafer ókkole loi giyói de kiyólla, hítara goijjé buli hoói yíanoré duniyait prosar goijjé de étalla. Hítarar manúic íbaré lekí lekí, kitab lekí lekí fúnaiyé de étalla. Añárar Jafor Habib sábor mehénnot añára yá dekídde, onora aró bicí kissú lof faiba, aibó de muúnti. Foicá iín hone goijjé de yíanor kissú girós neelit fare. Tará estemal gorédde hétalla. Girós neelit fare. Aññí goijjí de en hoiyóre mogor kitabe hoódde híba no. Hítara no. Toi hotá yíanor fore incáallah, dusara next clip aró nelaiyum, onor sual táile aró kissú hoó. Eçé, añárar Rohingya koum ókkol de ette bicí social media mazé am óiye goi. Ér bútore kissú manúic awam ó tákibo, te hotár buzí no faribó hísabe Jafar Habibor arekkán nam hoó fán añárar koume, zibá B.A. Jafar. B.A. Jafar, behtor. Ji, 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 cíkai diyó de, yíanolla cúkuriya. B.A. Jafar hoilé akser maincé siné. Uggúa, foujor cókol loiyóre, dase, onora foto eçé lof faiba, foujor cókol loiyóre dase, uggúa tekka matát diya loiyóre, héndilla ekkán táibo. Toi íbar ottór mazé ziín ziín ham ókkol óiye, ham iín, Allaye rahámot gorók híbare, híbare Allaye de asé Rohingya koumor dua loiyóre Allaye híbare beci ajar azim ókkol douk. Amin. Añára yó dua gorí, onorá yó dua goijjó, hás goríyore. Cis yíanoré onorá foijjonto zanaibólla, íbar zedún mehénnot óiye, íbar fúañti aró dua sairgúa manúic córik asé, manúic iín onorá foijjonto foóñsaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.